Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, kali ini kita akan membuat meter saw dari circular saw lagi dengan memakai rel laci ya. Bagaimana tutorialnya? Ikuti terus ya teman-teman sampai selesai. Namun sebelumnya kita saksikan yang satu ini. Kita buka.
Hanya scriptnya kepanjangan teman-teman, nanti gampang kita potong saja.
inilah jadinya teman-teman. Tinggal kita mau buatkan meja, kita pasang di meja yang agak tinggi biar enak ya. Pakai rel. Ini jadinya enak ditarik ini teman-teman. Dia bisa memotong sampai 40 cm ya, 40 cm antara dari sini ke sini ya. Jadi dia bisa memotong 40 cm ya, teman-teman. Ya teman-teman, 40 cm dari ujung sini sampai ke sini 40 cm, kadang 45 ya, bisa 43 lah, bisa dia potong ya teman-teman. Jadi kalau teman-teman mau buat ini satu tutorial, jadi kita memakai rel laci yang panjangnya 40 cm. Jadi enak, nariknya enak, dorongnya pun enak ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Untuk video berikutnya kita akan buatkan meja. Oke teman-teman, sekian dulu video kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.